hacerle un video. ¿Tú le mandas un video? No, no de escándalo, pero absolutamente loco, no es la policía. No, ¿Verdad no, que no no, va a tener duro? No, no. Yo le mandé un video, no sé. Él no lo enseñó. Va a la puerta, Bertolo. Sácame la vaina que voy. Ah, está bien, yo lo busco. Yo voy para allá ahora. Y vamos a ir. Madre mía. Oh, shit.